La prochaine poète, c'est Martha Tremblay-Villau, québéco-portugaise à l'âme brésilienne. Elle est traductrice académique et littéraire et étudiante de lettres à l'UQAM. Elle est membre de La Traversée, un atelier québécois de géopoétique, au sein duquel elle a participé à la création du carnet Écho du lac Marie Lefranc, une anthologie poétique rendant hommage à l'écrivaine bretonne du même nom. Depuis 2010, elle fait partie du groupe d'écriture Salon Rojo, composé d'écrivains d'horizons variés en plusieurs langues. Elle a vécu plusieurs années au Brésil en tant qu'étudiante, professeure de français, traductrice et agente de projet social. En mai 2014, elle a participé au Festival international de poésie de La Havane, ainsi qu'à d'autres événements littéraires à Montréal. Elle a fait des traductions en français pour le poète Pierre Bernet Ferrat, qui a lancé son recueil Mirar Profundo à la Librairie Las Américas l'année dernière. Elle écrit principalement en portugais, mais également en français, anglais et espagnol. Martha Tremblay-Villau. Bonsoir, good evening, buenas noches, boa noite. Je risque d'être un peu confuse dans les langues ce soir. Merci Hugh et Flavia pour l'invitation. Donc je vais commencer avec un poème en français. Pour le situer, c'est l'hiver montréalais. Sous un soleil hivernal, moins 20 degrés, je marche, jusqu'à ne plus sentir mes jambes, jusqu'à ne plus sentir mes doigts, jusqu'à ne plus sentir mon nez, jusqu'à ne plus sentir. Le soleil tombe, d'un seul coup, comme du haut d'un édifice. Il se donne la mort à 16 heures. Il commence à neiger. Les lampadaires montent dans la nuit, laissent se profiler les ombres des passants. Mes pas vacillent sous la neige instable, mon regard chancelle, je t'aperçois au loin. Ta silhouette s'engouffre dans le début de la nuit. Elle remonte la rue de Relais, rehaussée de bottes qui claquent sur le gel du trottoir. Tu portes un long manteau noir, marches d'un pas lent et décidé, sans sourciller. Comme si le froid ne te dérangeait pas, toi qui ne l'as jamais connu, qui ne le connais pas, qui ne le connaîtrais jamais. Ce froid fait halluciner, fait voir les pavés et le ciel dans un halo bleuté. Ce froid crie le désir de la peau comme la glace hurle en silence lorsqu'elle se crispe. La neige m'invite à m'étendre en son berceau. Elle me piège, me dirige, m'entraîne, ailleurs. À quelques pas de moi, tu es là. Nos ombres dansent sur une plage d'Itapouan. Le regard timide des hommes près du feu fixe ma main sinueuse le long de ton dos. Ta bouche chaude à mon oreille, tes hanches qui tentent de rythmer le rythme dans nos têtes. Ailleurs, nous courons pieds nus dans le sable, jusqu'à épuiser le souffle, les rires, les peurs, jusqu'à tomber de l'autre côté de la route qui s'achève en forme de dune, en forme de lune, face à un mur qui s'ouvre sur la mer. Ici, derrière les rafales blêmes au bout du chemin, le chemin de ma rue, le chemin de ta rue, où mène-t-il? Tu es là, à quelques pas de moi. Tu t'arrêtes, te retournes, nos lèvres remuent, elles se touchent à peine, comme si la limite du réel ne pouvait être pleinement franchie. Elles se touchent comme on plonge entier dans une idée qu'on manque à saisir. Elles se touchent avec le bout des dents incisives. Tu souris, tes pas emboîtent le souvenir. Il s'en mêle au mien, dans une danse maladroite au centre d'une rue qui ne semble plus en être une, ni la mienne, ni la tienne. Vêtus de blanc, nous tournoyons. Le visage levé au ciel, la neige sur les yeux, sur les joues, la neige sur les bouches. Nous tournoyons dans nos chrysalines blanches. Où sommes-nous? Les événements se forment autour de moi, les faits se déforment, les sensations me submergent. Rien n'est coïncidence. La rue est mer, la mer est route, nos corps sont trajectoires de lumière.
La réverbération de mes pensées sur le dehors est miroir. Tout a un sens, ou alors rien n'existe que l'instant. Le monde se referme sur nous. Il se referme sur nous alors que nous nous déployons dans la nuit, que nos regards se rapprochent de nos corps tournoyants, que nos regards se ferment enfin sur eux-mêmes et sur le monde que nous avons créé, au loin, si près. Tu disparais, coin du luth. J'ouvre la bouche. Au ruissellement de la nuit, je bois. Mes paupières se battent contre les flocons. Au contact de la neige, ma langue s'excite. L'arbre en forme de poumon me rappelle d'inspirer et d'expirer, d'inspirer et d'expirer. Je constate ton absence, toujours là, qui pulse dans l'arbre. Et je sens ta présence, si forte, si pure, qu'elle triomphe de toute présence véritable. The next poem is going to be a two voices poem. So I'm going to invite Janet Singleton to come and read with me. Thank you, Janet. Gira, girassol. Você é minha luz e a sombra dela. Você esclarece meus momentos de sombra. E quando a tristeza vem, me assombra. Sua voz chega e canta e me lembra. Você está, girassol e sombra. Sunflower, sunflower and shade. You are my light and its shade. You enlighten my moments of darkness. And when sadness comes to haunt me, your voice rises and sings and recalls. You are sunflower and shade. Ao ar livre, na varanda, no movimento lento do esperar, parada, na ausência suave da ventania, me traz, subrepticiamente, sua alegria. In open air, on the balcony, guided by the slow movement of expectation, you are still, in the smooth absence of the storm. You comfort me, happily, with your charm. E assim caem suas lágrimas com a subida do vento, chuvisco, chuva, torrente, de joia, gratidão. Suas lágrimas, negras, amarelas, carvão, caem do mais profundo do enevoado coração. Se embrulham com as minhas, saudosas, e alimentam, firme, torto, gigante, o nosso girassol, dançante. And your tears fall with the climbing wind. Drizzle, rain, flood of joy, gratitude, your tears. Black, yellow, charcoal, they fall from the deepest of the foggy soul. They embrace mine, wistful, and nurture our steady, crooked, stellar, dancing sunflower. Gira, gira, girassol, mar e sol, o que gira há de girar. Gira, gira, girassol, pois a sombra há de ser o reflexo do sol. Dance, dance, sunflower, sea and sun, in twisting and turning oration. Dance, dance, sunflower, since shade ought to be the sun's reflection. Gira, gira, girassol, pois a sombra há de ser o reflexo do sol. Thank you, Janet. Okay, the last one. Some of you may know that soon is going to be carnival in Brazil. C'est bientôt le carnaval au Brésil. Luego se va a tener el carnaval en el Brasil. So, I don't know which language. This poem, o carnaval é uma experiência muito, muito louca, porque em uns 4 dias tem todas as emoções do mundo e depois cai de repente e tem que voltar à vida normal. After all emotions you can experience in one lifetime, in 4 days, all of this just comes down. So, it
It's a strange experience. Ressaca de carnaval. Brincar, brincar carnaval. Brincar para fugir e se encontrar outro. Mexer, mexer, mexer seu corpo. E a alma vai e voa seguindo. Se perder nas veredas desconhecidas de um desejo proibido. Tentação de ser feliz, de ter verdade. Vamos nos perder? Perder-se como um achar a se saber perdido. O grande desapego e a tentativa de se livrar do pensamento. Entrar na mais alta meditação comum. Prender a respiração, penetrar no vazio cheiroso. Desaparecer. Solidão engolida pela boca faminta da multidão. Lucidez colorida do engano sob um sol de chumbo. Brincar, brincar carnaval. Se fantasiar de outro. Brincar o fim do mundo. Desaparecer e aparecer num piscar de olho. Entrar num mundo paralelo. Exibir na liberdade maior de se poder tudo. Desmaiar, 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 desmaiado. Desequilibrar, desequilíbrio. Desequilibrar, desequilíbrio. Tambores, bonecas, sorrisos, grito. Alegria, bandeiras, cores, pedras, medo. Música, música, tocando, retocando, ressoando. Dia brincando com noite, lua com sol. Ser prisioneiro de uma cadeia de ritmos. Rir, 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 até perder a garganta. Dançar, entrar no jogo, na brincadeira. Colocar uma nova máscara. Multiplicar as possibilidades do ser. Se desidentificar. Ser homem, mulher, sapa, frango, comer à toa, comer ao outro, lei do antropofagismo. Entregar, se entregar, se empurrar, mergulhar. Mas como é que se pode mergulhar se não tiver mar? Se tudo o que tiver é chão e pedra e ladeira e suor. Se tudo o que tiver é uma onda de gente tirando onda no embalo de uma dor. Profunda, alegre, superficial, hipocrisia do carnaval? E se a vida fosse apenas isso, subir e descer ladeiras, esquecer, relembrando que a vida é um errar, cinza cinzenta de uma quarta-feira ingrata de carnaval, obrigando a voltar, voltar que era e já se foi, voltar que era e não encontrar mais nada que o reflexo do outro, sorrindo, tristonho. Voltar ao disfarce maior da invisibilidade. E depois do carnaval, e depois do carnaval, parar de mexer o corpo. Corpo cansado de ser tanto mexido, alma debruçada na calçada de um sonhar. Calar, calar, ficar calado. Voltar a se esconder atrás dos farrapos renovados do cotidiano. Sair da confusão fantasiada. Entrar na confusão real. Esperar o próximo carnaval. Merci.